«Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчу нохчашка, яздо аса хӀара къамел а. Вайн тахана 16 октябрь ду, 2020. Дехарца яздо аса шуьга, оцу под Парижем йолуш йолу и гӀала. Оцу гӀалахь Ӏаш болчаьрга хӀара къамел дӀа а кхачадахьара аша, нагахь санна и жима стаг а вай нохчий и велахь, и ву-вац вайна хаьа цу тӀехь а, вешан юкъахь следстви а яйтахьара аша вайга. Тахана хӀокхара лелош долуш долу хӀумаш а, нохчашший коча эгӀа а, нохчашша, царна уьш спровоцировать беш, вай кегийрхой использовать беш, иза а цара дийр доцуш, вайна тӀе иза а очередной ярлык цара тӀе уллар йоцуш, вай дехар доккху оцу меттехь болчаьрга а, вайца зӀене довлар а, иштта кхуза агӀорахь тхуна информаци ялар а, оцунна нагахь санна и бакъ дацахь а, и бакъ дацахь а, и бакъ доцийла дӀахаийта а, иза нохчи воцийла хаийта а, нагахь санна и бакъ делахь а, вай тахана вай тешаш дац, нохчичо цхьанний корта баьккхина аьлча дуй, и корта баьккхина аьлча, и целенаправленно провокаци ю хӀара, цундела вай нохчашна олуш долуш долу хӀума и лардан дезаш ду вай а, тахана 18 шо кхаьчча бер ву, тахана и учительница елахь, учитель велахь, зуда елахь, стаг велахь а, тоьхна цхьа хӀума тохарра а, лазварра а ша дара, стаг вевийна корта тӀера хьабаьккхина бохуш дерг и инзаре хӀума ду шуна, дехар ду шуьга вайн информаци ялар, оцу непосредственно оцу шахьар чохь Ӏаш болчаьрга, нагахь санна цига шайна хууш хӀума делахь, информаци суна а кхачахьара аша, соьга санна правозащитникашка а массаьрга а кхачахьара аша. Сан номер 06 51 11 85 39 ю шуна. Дехар ду шуьга вайн хӀара информаци ялар. Басхан ву шуна къамел деш верг, Дела реза хилла шуна, Дала сий дойла шу.